neuvième fable du livre 1 de Jean de la Fontaine que je m'en vais vous conter aujourd'hui est dédiée au Dauphin, alors fils de Louis XIV et édité pour la première fois en 1668. Il s'agit de la fable Le Rat de Ville et le Rat des Champs. Autrefois, le Rat de Ville invita le Rat des Champs, d'une façon fort civile, à des reliefs d'ortolans. Sur un tapis de Turquie, le couvert se trouvait mis. Je laisse penser la vie que firent ces deux amis. Le régal fut fort honnête. Rien ne manquait au festin. Mais quelqu'un troubla la fête pendant qu'ils étaient en train. À la porte de la salle, ils entendirent du bruit. Le rat de ville détaille, le camarade le suit. Le bruit cesse, se retire. Rend en campagne aussitôt. Et le citadin de dire « Achevons tout notre route. » « C'est assez, » dit le rustique. « Demain, vous viendrez chez moi. » Ce n'est pas que je me pique de tout au festin de roi. Rien ne va m'interrompre, je mange tout à loisir. Adieu donc, fille du plaisir que la crainte peut corrompre.